نرحب بكم مرة أخرى. احنا اليوم في أول session Summit of Educators، l'événement اللي أعدته Vision Initiative كمبادرة تنجم تعاون بها المربين، زادة تنجم تعاون بها كل ما هو يهم شأن التربوي من أولياء ولا حتى زادة طلبة وناس تحب تتحسن في كل ما هو hard skills و soft skills. اليوم مع بعضنا باش نشوفوا formation في l'outil Kahoot، un outil، c'est un outil d'évaluation de quiz. معاكم أنس الذهبي، أستاذة informatique و expert في Microsoft. Et Kahoot هو déjà c'est l'un des outils Microsoft qui est très utilisé، que ce soit في ال primaire ولا secondaire ولا حتى في ال supérieur et même حتى في les conférences scientifiques. Kahoot c'est un outil ياسر عنده معناتها قبول عند الجماهير الكل. هو c'est une sorte de jeu qu'on va découvrir tout de suite. باهي، باش نبداو، pour commencer باش نبداو avec un exemple de jeu pour commencer et puis بعدها نوليو نشوفوا كيفاش نجموا نعملوا un Kahoot de A jusqu'à Z et bien sûr هكاكا vous allez réussir votre propre Kahoot. Entre temps مادام je vais lancer le Kahoot، باش نعطيكم le lien في الشات. اذا كانكم connectés sur PC تنجموا تدخلوا تعملوا un compte بال compte Gmail نتاعكم ولا اي compte عندكم، اعملوا inscription. Ok, Madame Mariam, c'est pas grave. Merci. Donc, عندكم le lien create.kahoot.it، تنجموا تكليكيو عليه pour créer votre propre compte، تعملوا login. Le temps، إذا كانكم bien sûr sur ordinateur parce que c'est pas pratique de changer d'écran وانتي بالتليفون. شكون معنا بال ordinateur qui lève la main s'il vous plaît؟ باش نعرف les participations كيفاش باش يكونوا. اها، très bien. Qui d'autre؟ شكون ينجم يخلط يحل ال PC نتاعو؟ 3، 4، bien. Très bien. Ça va. 5. Très très bien. Bien. Très bien. B. Donc voilà. Là, ce que je vais vous demander, vous allez saisir dans votre navigateur kahoot.it. باش نحط لكم ال kahoot.it اللي باش نبداو به توا. Voilà. ندخل باش نعمل partage d'écran باش ندخل كيفكم انتم بالضبط نوريكم comment faire. Voilà. Vous voyez l'écran, j'espère, hein؟ Oui؟ هندا معايا تشوف l'écran هندا؟ اي معاك. Ça va، تشوف ال Kahoot؟ فما. Voilà. Donc لهنا تحاولوا تدخلوا على ال kahoot.it. شفتوها l'adresse kahoot.it sur un autre onglet، يعني خليوا ال lien الاول اللي عطيته لكم هذاك على شيره وادخلوا باش نزيد نعمل copier coller في ال chat pour faire vite. Très bien. Mais entre-temps, moi je vais lancer le jeu et on va essayer de le tester directement ensemble. Voilà, هذا هو l'interface نتاع ال Kahoot. On est dans le home هنا. L'exemple اللي باش نخدموه اليوم سميته اعرف بلادك. عملت لكم un exemple en arabe. C'est une sorte de quiz باش نجمو نعرفوا est-ce que تعرفوا بلادكم بالكدا ولا لا. On va voir ça. Bien. عندكم الكود هذايا ريتوها؟ تشوفوا فيه الكاد؟ تنجموا تحلوا les micros juste باش تكون l'interaction اسهل. الكود هذا تكتبوه في ال champ هذا لهنا. كيما هكا بالضبط تدخل. Voilà. Vous faites valider. Donc vous faites valider. يطلبك في ال pseudo. Vous écrivez votre nom, votre prénom et vous faites OK, c'est parti. Alors, je vais écrire mon nom, mon prénom comme exemple. Voilà. Et je vais revenir vers le jeu. Voilà. Vous voyez l'écran توا؟ عندنا معنا كوثر، مريم، زينب، بلال، Red Star. Oui, vous pouvez travailler dans l'anonymat, c'est pas grave. C'est quand vous voulez. Là, on a 6 participants. Si je consulte ma réunion, on a 13. Donc, il en reste quelques-uns. Allez-y. Je vous attends. Ahlem. Imen, c'est bon? Oui. Déjà. Allez, allez, 8, مازلنا راه. Imen, très bien. 9. شكون ما ينجمش يكون معنا؟ فتحي، c'est bon. مازالوا 3. هندا وين دخلت؟ On attend un petit peu. Comme les trois, la مازالوا اللي مازالش. سامي هندا، سامي وهندا. أسماء، Oui, on pourra commencer si vous êtes prêts. Donc, juste, je vous explique le principe. سي سامي معنا، مرحبا سي سامي. Très bien. 11 مازالوا 2. Henda, elle est là. Il en reste 1. Asma, je crois. J'explique entre-temps le jeu. Donc, ce sera une sorte de quiz, question-réponse. Question à 4 propositions et vous avez un temps de réponse limite. Il y a quelques secondes pour répondre. Donc, il faut respecter le timing. Il faut être le plus rapide pour gagner. Et voilà. Donc, ok, on commence alors. قبلات، معتمدية في ولاية باجة، جندوبة، كابس، نابل. 15 secondes. Il faut répondre rapidement. عندي 3 réponses برك راهو يا جماعة. Il faut faire vite. Donc choisissez la couleur, hein. La bleue, la rouge, vert, jaune. 5 réponses et 4 bonnes réponses. Donc عندي 4 bonnes réponses, une mauvaise réponse et les autres ils n'ont pas eu le temps باش يجاوبوا. Donc voilà. Je vais faire next. Là, le jeu, il me renvoie à un petit classement selon la bonne réponse et puis selon le temps de réponse. Donc celui qui est le plus rapide هو باش يكون en tête de liste من الفوق. Donc jusque là عندنا احلام، زينب، Red Star، Bilal et Marie. Bien sûr, احنا توا on joue le jeu pour découvrir le programme, mais il faut imaginer ce concept avec les étudiants, avec les élèves. C'est à la fois donc important et puis amusant à la fois. Next. كندا معتمدية في ولاية. On a toujours des retardataires وعندنا ناس ما تعرفش بلادها بالباهي. Alors Kanda, c'est Sousa. عندنا trois bonnes réponses, c'est tout. Les autres, ils ont répondu, les autres, la rouge, donc c'est Sfax et Kasserine, c'est faux. Et il y en a qui n'ont pas répondu, donc ils ne vont pas être classés dans le jeu pour l'instant. Et ils auront un 0 ou 1, ما تنجموا ترجعوا. شوفوا لهنا الترتيب تبدل، الترتيب تبدل d'après le temps de réponse, principalement la bonne réponse et le temps de réponse, الاثنين. Donc ديما classement يطلع لك les 5 meilleurs classements. Voilà. Next. جبنيانة معتمدية في ولاية تونس، مدينة صفاقس، بنزرت. Et il n'y en a que 4 bonnes réponses. Les autres, ce sont de mauvaises réponses. On va voir qui a bien répondu. Ah, Imen, elle rejoint la tête de liste. Ahlem, tu es doublée, je suis désolée. Alors, Anna Bilal, Mariam, Zainab, toujours dans le classement. Très bien. On passe. العيون المعتمدية في ولاية المهدية ديجا. On a 4 bonnes réponses. Donc, العيون موجودة في قصرين. Imen, vous gardez la tête de liste. Très bien. Voilà, on passe. Next. أولاد الشامخ معتمدية في ولاية صفاقس، جندوبة، بنزرت أو المهدية. Très bien, 6 bonnes réponses. Hein. Ça va, on est dans le jeu. Très bien. نشوفوا شكون. Red Star, طلع شوية. Mariam, vous avez raté votre classement. Bilal, il est toujours là. Imen aussi. Bravo. On passe. اللي يحب يخلط اللعبة ينجم. Il nous reste 6 questions entre les 10 questions que j'ai déjà préparées. Donc, عندنا 11 معتمدية في ولاية سوسة، مدنين، كابس وكنابة. Que deux bonnes réponses, voilà. Et c'est avéré que ما نعرفوش بلادنا مليح. Moi aussi je découvre الحقيقة كي جيت نعمل في الكاوت فقت برشا حاجات malheureusement pour nous. Hein. Voilà. Bilal, il est en tête de liste. Bravo Bilal, vous avez doublé Imen, Mariam elle est là, Red Star, Ahlem elle est toujours là. Très bien. On passe. 7 of 10. 7 of 10. معتمدية بني حسين في ولاية ونسكير، بنزرت، صفاقس، توزر. Voilà, 6 bonnes réponses. Al-Monastir. Très bien. Bilal toujours en tête de liste. Bravo. The highest answer streak of five. Good. Iman, Ahlem, Mariam, Red Star. Bien. نتعداو. Question 8. معتمدية بوعرقوب في ولاية أريانا، نابل، قبلي، سليانة. Cinq bonnes réponses. نابل. بوعرقوب موجودة في ولاية نابل. شوفوا شكون عنده la bonne réponse. بلال، bravo. Toujours en tête de liste, Iman, Elstar, Mariam et Ahlem. Question 9. معتمدية 12 في ولاية. أنا هل حطيت لك تتكلم عندك. نابل، قبلي، مسير. Quatre bonnes réponses. 12. مهرجان 12. Voilà. Next. Mariam, elle rejoint la troisième position. Et Bilal, il est toujours en tête. Très bien. Dernière question, attention. معتمدية جرزونة في ولاية باجة، بنزرت، جابس، تونس. Quatre bonnes réponses. جرزونة في ولاية بنزرت. توا end of game، يطلع لك le jeu، يطلع لك end game. Et là, voilà, on va voir le podium. Mariam, elle est en troisième position et sur votre téléphone, la position. Imen, deuxième, classée deuxième. Voilà. Voilà. Je vais faire next. Donc, vous voyez, là, à part, bien sûr, le jeu et l'ambiance, on a les réponses en historique. نشوفوا شنو هما les réponses اللي جاوبنا عليهم صحاح، شنو هما اللي أغلبية الناس جاوبت عليهم بالغلط. Donc كيف نحطوا روحنا في ال contexte نتاع classe ولا نتاع environnement éducatif. Donc normalement on a présenté une nouvelle leçon, voilà, une nouvelle notion, et on voudrait tester nos apprenants si c'est bien assimilé, s'ils ont bien assimilé ou pas. Bien sûr, sans toujours poser la question qu'on déteste tous, est-ce que vous avez compris? Parce que c'est une question qui n'est pas acceptée par tout le monde, ni les petits, ni les grands d'ailleurs. Donc là, pour éviter cette question, avec ce jeu-là, implicitement, on découvre si les apprenants, ils ont bien assimilé ou pas, ou s'il y a un problème collectif. Donc, s'il y a une réponse que tout le monde n'arrive pas à trouver la bonne réponse là-dessus, c'est qu'on devrait retourner en classe pour réexpliquer ce point-là sans toujours poser de questions. Est-ce que vous avez compris tel ou tel détail? Donc voilà, un rapport sur les réponses en pourcentage et bien sûr avec les détails. B. Alors, est-ce que vous aimez le jeu d'abord? نجموا تحلوا les micros, mais c'est شوية interaction. Allô? أنس ما تبدلتلناش l'écran، قعدت لنا في ال effort incroyable. في ال effort incroyable. باهي انا نحيت ال partage على كل حال تو. ما سالش نجم تحلوا ال micro pour interagir, oui. صباح الخير. صباح النور سي فتحي، مرحبا. يعطيك الصحة. Vous aimez le jeu؟ اي باهي، نستعمل في ال smartphone، تعطلت شويه في ال validation des questions وكهو. اي حتى الانترنت ال décalage شويه في الوقت ساعات، معناها il faut prévoir ça اهو. Bon, les questions normalement يستحقوا اقل وقت من هكاك. On va voir من بعد comment on va gérer ça. فهمت؟ معناتها الوقت, le temps de réponse, il est gérable d'après la question, si elle est facile ou elle a la portée. Donc انا خليت الوقت بزايد على خاطر ال connexion justement. فهمت؟ باش العباد نجم تدخل. Bon, سي محمد علي, il a du mal à accéder à la réunion, j'arrive pas à l'accepter. نحاولوا نستناوه شويه ولا باهي. Donc, est-ce que vous préférez me suivre en parallèle وإلا تتبعوا la réunion ومن بعد تجربوا وحدكم؟ باش يصير فما replay ولا تبعثوا لنا replay ولا؟ L'enregistrement. اي. Oui, bien sûr. Vous allez trouver les enregistrements de toutes les séances de formation durant session Summit of Educators sur la page Vision. تلقاوها في ال page Vision Initiative، نهبطوا les vidéos الكل ان شاء الله. شكرا، donc كيما تحب انت. Ah, ok, très très bien. On applique après, c'est mieux. Ok, c'est noté. Merci. Bien, donc je vais retourner vers mon Kahoot, donc mon profil sur Kahoot. Bien sûr, لهنا, avant d'accéder à mon profil, normalement, عندي لحظة, je vais partager l'écran. ساعة. لحظة بركة. Voilà, هكا c'est mieux. OK، صفحة الفيسبوك. OK، لحظة بركة. بعد شوية الروابط نحط لكم الروابط اللي تحبوا عليهم الكل ان شاء الله. Et donc voilà, هي normalement. Voilà. Alors, vous voyez le partage, ça va, ça passe؟ وصل للناس الكل؟ اي، موجود. موجود. Bon. ديما il faut prévoir le décalage تاع الوقت vu l'internet. باهي، هذايا لحظة بركة. هذا تنجم vous pouvez accepter les participants معايا. سي محمد علي n'arrive pas à accéder. Voilà, دخل, c'est bon. سي محمد علي. عنده un problème d'internet. Bon, هنا c'est l'interface de la plateforme Kahoot. عندنا لهنا ال home، هذه ال home، وعندنا discover, Kahoots, my Kahoots, reports و group. بالطبيعه لهنا انا عملت log in بال compte Gmail نتاعي، donc لهنا اذا كان نعمل sign out نخرج ونعمل inscription من جديد. Donc bien sûr ما تنجمش تخدم الا ما تكون عندك un compte, un login، تعمل login d'abord. باهي، باش نمشيو اول حاجه باش نشوفوا ال Kahoot اللي كنا نشوفوا فيه. هذوما les Kahoot que personnellement j'ai préparés avec mes élèves وحتى avec mon enfant pour permettre de voir s'il a bien révisé ou pas. Donc هذه هي. هنا ce qu'on va faire comme premier exemple، باش نزيدوا ولايه، باش نزيدوا معتمديه مع بعضنا يعني. Donc باش نمشي لهنا، tout à l'heure عملت play، توا باش نعمل edit، باش نعمل modification صغيره، باش نزيد ولايه et vous allez me proposer شنو هو المعتمديه اللي نزيدها. ترى شكون يعطيني اسم معتمديه؟ À vous de voir. شكون في اللي موجودين معانا ما حكيتش على الولايه نتاعو؟ ما يسالش، j'ai essayé de faire le tour, mais bon، باش ما نضيعش برشا وقت وقفت عند 10 propositions. هذوما les 10. Oui، قولوا لي شكون عنده فكره شنو هي المعتمديه؟ Oui, madame امال. في سوسة. آه، سوسة déjà خدمنا عليها، ما يسالش، شنو هي المعتمديه؟ القلعة الصغرى. باهي، OK، القلعه الصغرى، مشيت معاك. Donc ce que je vais faire tout simplement، باش نمشي نعمل une petite recherche على القلعة الصغرى pour me procurer l'image déjà. وهنا في Kahoot entre temps. باش نمشي نعمل add question، يعني donc هنا باش نزيد une question. احنا عندنا وقفنا عند 10، je vais ajouter une question. Alors les questions، يقول لي quiz or true or false. لاحظوا حاجة لهنا في Kahoot، هذوما type of answer، puzzle و poll وكل هذوما حوايج فيهم يمشيو بال version premium، يعني payante. اللي هو gratuit و ouvert للناس الكل هو ال quiz و true or false، يعني quiz كيما كنا نخدموا بكري، و true or false يعني yes or no question. Voilà، donc انا باش نخدم كيما الموديل اللي خدمنا به بكري. هذا هو، يعطيني لهنا باش نقولوا معتمديات القلعة الصغرى في ولاية. هنا بالطبيعة يعطيني les réponses possibles. باش نكتب له مثلا هنا، باش نكتب له سوسة، هنا نكتب له بنزرت، هنا نكتب مثلا باجة et puis توزر par exemple. هذوما les quatre possibilités la réponse اللي حطيتهم. Bien sûr les réponses هذوما ينجموا يكونوا accompagnées avec une image كما تشوفوا لهنا. وهنا زادا ال question نتاعي elle pourrait être accompagnée avec une image، que ce soit من جوجل والا من library. باش نشوفوا library pour faire هكا شوية un autre exemple. هنا Kahoot يعطيني bibliothèque كاملة فيها des images اللي نجم نستعملهم باش تكون ال question هكا plus lisible اكثر بالكل. Donc عندي géographie مثلا، voilà. History. Donc je fais le tour, hein. نجم نعمل le tour. Sinon نجم نكتب هنا un sujet de recherche وهو يجيب لي معناتها les images qui correspondent à mon besoin بالطبيعة. باهي، احنا مش ناخذوا حاجة spécifique خاطر القلعة نتاعنا لينا معناها. Voilà. Donc, je pourrais choisir cette image, par exemple. Je vais l'enregistrer. Je vais le placer في ال dossier عرف بلادك. عملت un dossier spécifique. Voilà. في les autres images اللي خدمت عليهم باش يكون كل thème بالطبيعة classé وحده. Non. Bien. نرجع لل Kahoot. Je m'excuse pour le temps de réponse avec Internet et puis beaucoup de programmes dans mon PC, donc c'est normal. Upload image, donc je vais faire upload, je vais uploader l'image. Voilà, c'est celle-là. Bien sûr نجم هذه نعملها rogner باش نحي منها une partie peut-être زايدة والكل. Remarquez une chose لهنا، كي نعمل add question باش نمشي مثلا نعمل true or false ومش نعمل done. Voilà، قبل حتى ما نعمل done باش يطلع لي لهنا point d'exclamation. ريتوه لهنا، هنا يطلع لي point d'exclamation، هنا يعمل لي saved to my Kahoot. هنا لاحظوا l'enregistrement il se fait de façon automatique, j'ai pas besoin d'enregistrer puisque la plateforme elle est en ligne بطبيعتها. وهنا point d'exclamation شو يقول لي؟ علاش وقف لهنا؟ You haven't added a question, you haven't selected at least one right answer. Donc عندي زوز انا لهنا، في هذه وفي هذه، ما اخترتش la bonne réponse لهنا. كي ما اختارش la bonne réponse لهنا، يقول لي il faut choisir la bonne réponse. هنا ما حطيتش une question جمله، هذه true or false اللي زدتها، ما حطيتش une question جمله، donc يوقفني pour corriger. Bien sûr انا عملت هذه juste باش نجربوا برا. Je vais l'éliminer باش نحيها et je vais garder كان ال voilà، وين هي؟ Voilà، هيا. Donc هنا voilà، يقول لي you haven't selected at least one right answer، donc نعطيه سوسه et c'est bon. كيف نزيد les propositions اللي عندي الكل، نحط معناتها قد ما نحب لهنا nombre de slides، نعمل done. Voilà، اول ما نعمل done، بالطبيعه يقول لي test this Kahoot والا play والا share it with others. شو نشوفوا test with Kahoot كيفاش تصير العمليه. يعني انت من قبل ما تجربوا مع les élèves نتاعك ولا les étudiants نتاعك، جربوا وحدك في ال programme بيدو. يعطيك لهنا une zone de test فيها ال partie à droite لهنا كيفاش comment lancer le jeu et pour avoir le code، وعندك l'écran لهنا d'ordinateur. On dirait que vous êtes en train de jouer à distance، يعني كيما خدمنا بكري بالضبط. باش نعمل classique player via player، مش يعطيني هو لهنا code. Voilà. Bien sûr, il va générer à chaque fois un nouveau code. ماهوش الكود اللي استعملناه بكري كان لاحظتوشي، هو نفسه الكود اللي طلع لي توا. À chaque fois, il va générer un nouveau code de façon automatique. Donc, il faut faire attention à ça. Bien sûr, هنا toujours il me demande le pseudo والا le nom. Je vais faire c'est parti. Voilà, يطلع الاسم et je vais faire start. Là, je suis en train de jouer toute seule dans le but de tester, est-ce que j'ai bien donc formulé mes questions, est-ce que les images correspondent bien, est-ce que les réponses sont correctes, la bonne réponse elle est correcte par rapport à la question. Voilà. هنا في التليفون يطلع لي كيما طلع لكم بكري، des couleurs rouge, bleu, vert et jaune. Là, je dois me concentrer ici sur la question, ici sur les réponses avec couleur et choisir la bonne couleur. Bien sûr, لهنا donc c'est جندوبة ولا باجة هي d'ailleurs, j'ai oublié. Voilà, c'est باجة. Là, هنا j'ai pas répondu à temps, donc يقول لي temps écoulé. Donc عندي لهنا 0 point parce que le temps il est écoulé. Il me donne la main. Next. هنا فما un player virtuel يطلع لي لهنا، فما un joueur virtuel. Voilà. نفس ال principe, donc لهنا سوسة bien sûr, voilà, etc. Je fais le parcours de tout le quiz, de tout le Kahoot. باهي, je vais m'arrêter là, c'est pas la peine de terminer. باهي, هذا c'est pour tester. هذا play now. Play now كان لاحظتوا شي بكري يعطيني deux possibilités. يعطيني teach و assign. يعني teach for virtual classrooms، يعني en direct كما كنا نخدموا مع بعضنا، يعني نعمل projection des questions، les participants يكون عندهم un téléphone ولا حتى un ordinateur pour saisir le code et interagir directement. Assign هذا c'est un test programmé، يعني je vais le planifier pour une durée bien déterminée، كما بالضبط كي تعطيهم une série d'exercices à faire à la maison pour une semaine ولا pour la prochaine séance ولا parfois حتى durée اللي تحب انت. Alors كي نعمل assign هنا par exemple, qu'est-ce qu'il va me donner؟ Il va me donner le temps, la date and time. Players should complete it before. يعني قبل Wednesday 17 مارس 12 p.m. يعني قبل ال date هذه لازم يكملوا. Donc هنا نجم ال date هذه نقدمها قد ما نحب، هو يعطيني حتى ال10 افريل يعني. والوقت زاد كيف كيف، نحط 12 AM ولا PM ولا اللي يساعدني، يعني الوقت اللي نحب عليه. من بعد تقول لي options question timer، يا اما بالوقت يا اما لا، تخليهم على راحتهم يجاوبوا والا بالوقت، c'est à vous de voir. هنا. Randomize answer order، يعني لهنا les questions مش يطلعوا مش بالترتيب اللي شفناه مع بعضنا بكري. À chaque fois هو il va jouer le jeu، l'ordre des questions il va être modifié. هنا nickname generator، يا ندرا باش يدخل بالاسم نتاعو forcément، والا le programme il va générer، كيما il génère le code، هنا il va générer le pseudocode، le pseudo name، pardon، le pseudo name. هنا الحاجة الوحيدة اللي عندنا في ال free، معناتها في ال Kahoot for free، ال player limit عندي 10، 100، يعني 100 اكاهو مش اكثر. عندي 100 participants اكاهو. باش نزيد يلزمني نعمل upgrade، يعني يلزمني نشري ال programme ولا نعمل abonnement annuel في ال plateforme هذه. Mais bien sûr نجم انا نعمل copie على نفس ال Kahoot. مثلا اذا كان عندي 200 étudiants ولا 200 تلميذ نقريهم، نجم نعمل copie على نفس ال Kahoot ونشوفوها من بعد، dupliquer نفس ال Kahoot، نفس ال contenu، نبدل الاسم ونعمل planification للمجموعة هذه والمجموعة هذه. احنا توانسة وظهر لي الامور هذه ما تفوتناش، نجموا نتصرفوا، y a pas de problème، c'est faisable، يعني ما y a pas de problème là-dessus. Voilà, نعمل create. En général, bon, si on travaille avec nos élèves, لهنا on a besoin de voir leur nom، الحقيقة شكون اللي شارك بالضبط وشكون اسم، شنو اسمه et tout. باش نعمل create. شوفوا شنو يطلع لي. يطلع لي هنا ال copy URL، يطلع لي ال lien اللي به هو التلامذه تاعي مش ينجموا يدخلوا ويلعبوا le jeu à distance في كل وقت يحبوا عليه، durant la durée اللي عطيتها لهم، يعني du 14 17 حتى 12 PM هذيك. Donc انا باش نعطيكم ال lien هذايا، باش نعمل copy URL، باش نحطها لكم في الشات، وتنجموا تخليو معناتها ال lien هذايا عندكم، copier coller عندكم، و vous pouvez rejouer le jeu. وحتى les étudiants نتاعكم ولا les élèves نتاعكم ils peuvent rejouer le jeu de nouveau، يعني مرة أخرى. معناتها إذا كان ça marche pas pour une première fois، il pourrait s'auto-tester une deuxième fois، معناتها le nombre de fois qu'il voudra tant que ما فاتش 17. Voilà. باهي. Vous voyez le lien وصل لكم في الشات موجود. C'est bon؟ Voilà, c'est bon, وصل لكم normalement. باهي. Sinon, إذا كان bien sûr ال Kahoot هذايا je peux le partager avec d'autres façons, d'une autre façon, avec le partage sur Facebook. Oui, merci, merci Hinda. C'est bon. باهي. Donc, je peux partager ça sur Facebook, sur Twitter, sur Teams. إذا كان عندي une classe sur Teams، هذا pour les comptes professionnels. وإلا je pourrais partager ce jeu-là dans ma classe في Google Classroom، اللي هو باش يكون sujet de formation نتاعنا ان شاء الله le jeudi prochain. Bon, bien sûr هنا je suis en train de manipuler des plateformes اللي عندهم معناتها relation ببعضهم quelque part. Donc اذا كان la classe نتاعي je la gère à travers Classroom، عندي اساميهم وعندي les comptes نتاعهم وعندي كل شيء. Donc je pourrais accéder à ma classe directement من ال Kahoot par exemple. Donc شفتوا انا déjà je suis connectée à mon Classroom. Et directement, choisissez le cours. Vous allez choisir un cours. J'ai déjà préparé un cours سميته Summit of Educators، باش نشوفوه مع بعض نهار الخميس ان شاء الله. وهنا يعطيني choisir une action. Donc je vais choisir une action à faire. يا اما باش يكون هذايا un devoir، والا يمكن juste معناتها un exercice، une question وكهو، والا je vais annoncer ça comme un statut، والا ça va être un support d'un autre cours. Donc, je vais faire une annonce, par exemple, et je vais faire OK. Voilà, هنا باش نكتب لهم s'il vous plaît, voilà. Route. Jusqu'au Voilà. Et je vais faire publier à tous les élèves. Je vais faire publier. Très bien. باهي. باش نمشي نثبت توا. ال Google Classroom. Voilà, déjà هو يحل في ال Google Classroom, tant mieux. شنو صار فيها هذه ال classe نتاعي؟ On va la revoir هذه في نهار الخميس ان شاء الله. هذه ال classe نتاعي et voilà, le jeu, il est là. Donc les élèves اللي موجودين باش يكونوا موجودين في ال classe هذيا, ils pourront accéder au jeu et jouer le jeu comme ils veulent. Voilà. Ça va, c'est bon? تنجموا تحلوا les micros si vous avez des questions. Hein. Merci. Merci, Mouni. Très bien. باهي. Et donc, هنايا ce sont mes Kahoot. هذوما هذايا هو le jeu. عندي لهنا reports, juste هذيا باش نحاول نوريها لكم reports. هذا ال reports يوريك كيفاش التلامذة شاركت، يعني les réponses des questions des élèves كيفاش كانت. Juste voilà. شوفوا لهنا، عندي لهنا challenges. مثلا لهنا في ال jeu هذايا بركة. Bonjour مجدي، نشوفوا challenges في اعرف بلادك. هذيا ال jeu اللي لعبناه بكري شويه. Number of players. Ah, voilà. Questions. Voilà. هنا عندي ال pourcentage في كل réponse. ال sondage اللي قلت لكم عليه بكري، apparemment l'écran, il n'était pas bien partagé donc dans la fenêtre اللي بها الفايده. Donc لهنا عندي les réponses، هنا عندي 50%، هنا tout le monde a répondu donc à une mauvaise réponse. Donc là, c'est un point à remédier en classe pour la séance d'après. Voilà. نفس ال principe pour toutes les autres questions. عندي le pourcentage. Voilà. Mais توا باش نخدموا un Kahoot de A jusqu'à Z. Donc on va commencer un nouveau Kahoot à zéro. Est-ce que vous pouvez me proposer un sujet? شكون عنده un sujet de Kahoot نجمو نخدمو عليه توا؟ ترى شوية interaction يا جماعة. Ouvrez les micros. Oui, c'est pas. Ça va. غلطت نزلت على الميكرو برا، ça va, oui. Ok, d'accord. Alors, pas de proposition? Oui, Mounir. Madame Amel? Oui. نعملوا حساب ذهني سنة ثانية. حساب ذهني، باهي. انت اعطيني les questions et moi je travaille avec vous. باهي شيك؟ هات نعملوا un exercice en direct مع بعضنا. D'accord؟ D'accord. اقعد معايا، خلي الميكرو نتاعك محلول واقعد معايا. باهي، donc انا لهنا باش نعمل نمشي لل Kahoot باش نمشي نعمل create. يظهر لي يجيب نعم او لا اسهل، على خاطر في السنه الثانيه يبدا معناها باش تعطيك ما نقولوا اجابه قصيره، فهمت؟ ما فيهوش اربع فرضيات. جيبت. Ok, donc new Kahoot يقول لي هنا create. شفت هذوما ال templates هذوما كلهم راهو donc اللي يبدا فيهم ال sigle هذايا c'est version premium، وهذوما تنجموا تشوفوهم à découvrir les templates هذوما، معناتها des Kahoot حاضرين تنجموا تخدموا عليهم des modèles يعني. باهي، باش نعملوا create. Donc blank Kahoot، ما في حتى شيء، مازال فارغ، حتى اسمه مش موجود. Donc انت vous avez proposé انه نسميوه حساب ذهني، هكا ولا؟ سنة ثانية. حساب ذهني سنة ثانية. بالطبيعة هنا تنجم تعمل une description. عندي لهنا ال language، اذا كان l'interface نحبها en français والا dans une autre langue. Bon, malheureusement ال Kahoot ما يعطينيش l'arabe، donc on reste dans le français والا dans l'anglais si vous êtes mieux معناها à l'aise avec l'anglais. باهي، هنا عندي cover image، نجم نبدلها ونجم نخليها. ايش رايك انت؟ شو نحطوا لهنا مثلا؟ ليش نحطوا حساب ذهني، التصويره فيها حساب ذهني وبعدين télécharger. حساب ذهني. نحطوا هذه مثلا، ça c'est intéressant خاطر اي voilà، خاطر à la fois المعداد وال souris. نجم. اي قد l'exemple اللي نخدموا فيها احنا معناها. تمشي مع تمشي بالضبط مع الفكره. يعطيك الصحة على الفكره، c'est bien. Donc déjà l'outil شد بلاصتو بالنسبة ليك، على الاقل déjà بديت تفكر في مشروع معناها. لا، يعني توا راني خدمت projet في ساعة نتاع informatique، يعني خاطر نقري خامسة وسادسه اعلاميه، عرفت؟ خدمت تقييم في التربية التكنولوجية، توا راني خدمته. Très bien، bravo، باهي، bravo. Donc نعمل كالعاده، عندي la possibilité ناخذ image من ال library والا نعمل upload image وناخذ l'image اللي اخترتها لل sujet نتاعنا. Voilà، c'est bon، نعمل done. العنوان نزيدو نبدلو فيه خاطر الحساب الذهني ما تجيش حساب ذهني وحدها، je crois. حساب ذهني سنة ثانية وبعد description تنجم تحط لعبة في الحساب الذهني سنة ثانية حسب رأيي. لعبة الحساب الذهني سنة الثانية ابتدائي. Ça donne des idées، معناها نجمو نخدموها على جدول الضرب زاد هذه. اي تمشي بالكدا. تمشي بالكدا. باهي، شنو هي ال question؟ Qu'est-ce que vous proposez ترى؟ ما هو العدد المحصور بين 85 و بين 84 و 86 وتعطيه انت فرضيات. مش true or false معناها، مش لا، si تنجم تحط العدد المحصور بين 84 و 86 هو 85. شو قلت؟ Voilà، العدد المحصور بين 84 و 86 هو 85، تحط true او false معناها. هنا ما عملتش true or false question، هنا باش نبدلها ريت هنا تحط question نجم نبدلها من هنا، شفتها؟ باش نرجعها true or false. الحاجة الوحيدة اللي true or false، يعني كلمة true وكلمه false ما تتغيرش، رغم اللي انا حاططها en français. ما هو مش مشكل، عندها صغار راهو تو يقراو français سنتين. يعرفوا، يعرفوا، oui. لهنا نجموا نخليوها l'image هذه تطلع فيها Kahoot، ونجموا نختاروا image من ال library. ما نعرفش كان فما maths ولا si فما maths. تلوج على الويب صورة لعدد 85. اي نجموا، oui. ما نستعملوا حاجة اخرى في l'exemple هذا خاطر استعملنا اللي من الويب. اي خلينا نستعمل library باش نكتشفوها déjà. حلوة. هنا عندي time limit، نغزروا على اليمين time limit، automatiquement يحط لي 20 secondes. ال 20 secondes راهم modifiables على حسب انت ال complexité de la question. كان تعرف السؤال بالحق تحبوا نتاع انه نجاوب بالوقت يعني direct، تنقص شوية. اذا كان فما شوية هكا réflexion، ça nécessite هكا انه يفكر شوية، تزيدوا في الوقت على قد ما انت تتصور يعني. و déjà كيف تعمل ال test من بعد، تعمل test على ال Kahoot، تشوف روحك انت بيدك الوقت هذاك مناسب والا مش مناسب. معناها نجموا نخليوها 20 ومن بعد نقيسوا وحدنا، فهمت كيفاش؟ نشوفوا est-ce que ça va ou pas. باهي، donc لهنا est-ce que نتعدى ال add question؟ C'est bon، كملت؟ نتعداو normalement. Normalement انت قلت true or false مرة اخرى. لا، نجمو. ما حطيناش la bonne réponse. اه oui، ما حطيناش la bonne réponse بالحق. Voilà، ça passe pas، donc يلزمني نحط la bonne réponse et voilà. Donc هنا déjà saving و save، شفتوها لهنا déjà تسجلت. باهي، زيدني question اخرى. نجم تنوع، معناها انت تو حطيت true or false، نجم تحط الفرضيات تو، مش مشكل. مثال اي، bien sûr نجم. انا اصغر عدد تكون من ثلاثة ارقام، من اكون؟ انا اصغر عدد انا عدد يتكون من ثلاثة أرقام، من أكون؟ عربي والواحد ما تعرفوا عاد من ثلاثة أرقام. من ثلاثة l'alignement مشكلة فيه، باش نكتبها بال en toutes lettres، ثلاثة أرقام. من أكون؟ Voilà. Mais كالعادة مش ناخدو حاجة من ال library، مش مشكلة، حطوا أي تصويرة مثلا. لا، باهي، أعطيني des propositions. نعطيك الإجابة الصحيحة هي 100، والآخرين حطوا أعداد أخرى، 101، 105، 110. باهي، et bien sûr on coche la bonne réponse. Voilà، هكا عندنا deux questions. تحب نزيدو question ولا c'est bon؟ تحب تزيد واحد اخر. انا عدد رقم احاده 5 ورقم عشراته 6، من اكون مثلا؟ باهي، donc هنا باش نتحايل شوية. OK، donc هنا من اكون عندي des propositions. انا عدد رقم احاده 5 ورقم عشراته 6، من أكون؟ هذه 10 أحاده هي في عود الياء، هي أحادي هي بعد الد فما هي أحادي، رقم الآحاد لا على أنا، ما هو أنا عدد أحادي أنا، فهمتني ولا؟ ما باهي بر. اي، وعدد عشرات 6. 6 ما أعطي برشا فرضيات، معناها وهي الفرضية الصحيحة 65. باهي، donc هنا الاحسن ديما ما نخليوش نفس ال couleur هي اللي فيها ال bonne réponse، خاطر sinon يولي يقمر باللون، فهمت؟ لا، نجم نحطوا اي حاجة، peut-être عدد عشراتي 6 و11. 65 الصحيح. انا قعدت نلوج خاطر غلط هكا. Oui، باهي، donc باش نحط في الستة. حطها بالعكس، حط اللي كنت كاتبتها توا. 56. Oui. Oui. اي. حط 16 وحط 60، c'est bon. اي، باش هكا تغلط شوية. Voilà، لحظة، فما شكون داخل معانا. باهي، voilà، عملنا trois questions، donc اذا كان c'est bon نعمل done. نزيدوا سؤال اخر، خاطر السنة الثانية ديما الحساب الذهني يكون فيها. باهي، donc عملت انا done، يقول لي back to edit، ما فماش مشكل، back to edit. يلا، true or false or quiz؟ Quiz، quiz، كمل quiz. Quiz، باهي، اعطينا. ما هو العدد الذي ياتي مباشرة بعد 69؟ بعد، okay، donc عندي نحط في بلاصة اخرى، donc 70، la bonne réponse. Oui. 69، 96 و 60، خاطر باش تغلطوا، هو باش يغلط فيها. قداش؟ حط 68، 70، 80. Voilà، نعمل done. كالعادة نجم نعمل test Kahoot والا play now والا share with others. Sharing with others بالطبيعة نجم نحطها مثلا في Google Classroom ك exercice à faire. Bon، بالنسبة لل primaire Google Classroom peut-être ما c'est pas واحد، c'est pas intéressant. خلينا في ال contexte اللي احنا بدينا فيه، هو primaire يعني. Donc اش باش نعملوا؟ باش نعملوا play now. التلميذ شنو باش تعطيه بالضبط؟ مش تعطيه le code tout simplement، مش تعلمه كيش يدخل على ال Kahoot.it ويحط الكود هكا. Une fois تعلمها، c'est bon. لهنا يلزمك تخدم، لحظة بركه. بكري خدمنا بال classic mode، excuse، بكري خدمنا بال classic mode، باش نجربوا team mode، معناها لهنا مش يخدموا في ال classe réellement. Team mode، ريت لهنا déjà le logo ظهر، يعني نجم يكون عندي تليفون بركة وثلاثة من الناس يلعبوا مع بعضهم فرد compte ولا على نفس الحساب، يعني يتعاونوا على réponses. Team mode شو يعطيني هذايا؟ خلينا نجربوه. كالعادة لهنا waiting for team. لهنا ريت هنا les participants يطلعوا لي en groupe، donc اللي باش يدخلوا باش يسميو رواحهم باسم ال groupe، donc ce sont des ils vont coopérer dans le même travail et bien sûr la réponse نتاعهم تتحسب للمجموعه. Donc اذا كان فما faute de moyens، مثلا ما فماش des téléphones disponibles ولا حاجه، على كل ثلاثة من الناس، اربعة من الناس، نجم نطلب منهم peut-être يجيبوا des smartphones لل classe. هنا توظيف البيداغوجيا الفريقيه، معناها العمل ضمن افرقه في القسم، مش حتى معناها تليفون بقى. لازم انت توظفها autrement، travail en groupe معناها. Exactement. Donc voilà، تعطيهم الكود وبعد تبدا. Bien sûr انا ما je peux pas commencer tant que ما فماش des participants. احنا on va pas jouer le jeu توا خاطر c'est pas intéressant pour nous، déjà on a joué tout à l'heure. Voilà، bien sûr فما حاجة ما قلت لكمش عليها، اللي هو déjà Kahoot فيه صوت، والصوت هذا il est modifiable، يعني عندي هنا bibliothèque de sons، non seulement durant le jeu mais حتى في ال création du jeu، يعني حتى وانا نصنع في les questions نتاعي نجم نتصرف في ال jeu، في الصوت ونبدل فيه كما بدلت في الوقت. نجم نختار الصوت الفلاني ولا الصوت الفلاني pour telle ou telle question. Ça c'est très encourageant. Donc هنا التلميذ سمعي وبصري والكل، معناتها كلهم الحواس نتاعو كل sont mis en éveil. هذاك علاش justement ما فماش شكون لعب Kahoot وما حسش روحو motivé، خاطر ça touche à tout le monde، فيها ce qu'il faut باش pour attirer l'attention وزاد pour maintenir une bonne concentration avec ça. باهي، تشوفوا حاجة اخرى توا، une petite dernière chose، اذا كان فما شكون يحب peut-être. وقبل ما نعمل done هنا، شفتوا هنا preview pour voir qu'est-ce que ça donne قبل ما نلعبها لحد شيء، يعني l'image، le texte، الكل، est-ce que ça va. انا نجم يكون عندي ال preview هذايا. اذا ن fermer le Kahoot. Done. كيف عملت done، قول قايل وين مشى ال Kahoot نتاعك؟ هنا في المنيو عندي من فوق عندي Kahoots، my Kahoots. يعني déjà انا من ال création من الاول كان لاحظتوشي قال لي وين تحب تسجل، باش نعمل create مرة اخرى باش تشوفوها. قال لي وين تحب تسجل ال Kahoot نتاعك؟ قلت له في my Kahoots، يعني كيما ال bibliothèque ولا كيما ال dossier spécifique نحط فيه خدمتي كل، يعني كل ما حاجة نصنع حاجة بال Kahoot jeu. Voilà، settings سريع، voilà، save to my Kahoot. نجم نبدلها، donc نجم نعمل حاجة في بلاصة اخرى، في folder اخر والا في بلاصة اخرى. نختار un dossier اللي نجم نحط فيه ال Kahoot نتاعي. Bon، بالطبيعة هذه l'option في ال premium ما تعطيك، هنا ما تعطيكش، mais automatiquement donc les jeux ils sont enregistrés dans Kahoot، my Kahoot. باهي، لهنا في ال menu à part ال my Kahoot، شوفوا لهنا ال my Kahoot. لهنا في la liste يطلعوا لي قداش من player. شفتوها لهنا created 6 minutes ago، يعني مازلنا كي صنعناه، قداش فيه من question، visible to everyone، و 0 players، وهنا 0 plays، وهنا 3 1، يعني قداش من player لعب باللعبة هذه. نشوف الخدمة نتاعي، حتى ما نشوفش les personnes معناها à proprement dit، نجم نشوف les players اللي لعبوا اللعبة هذيك، يعني combien de personnes ont participé à ce jeu. حاجة مزيانه برشا في Kahoot، à part انك vous créez vos propres. اي حاجة اخرى ساعة قبل ما نمشي لل partie اللي باش نحكي عليها توا، favorite Kahoot. يعني كيما في التلفزة، كيما في navigateur، عندك حاجات تحب تحطهم في ال favoris، donc حطيتها في favorites هذيا. عندي لهنا ال menu à gauche فيه favorites، باش نلقى فيه les Kahoot favoris نتاعي، يعني préférés. Voilà، انا حطيتها favorites، طلعت لي في ال liste my favorites Kahoot. Voilà. به une toute dernière chose normalement باش نشوفوها توا هي Discover. و avant حتى Discover، كل مرة نتفكر حاجة، خاطر بالحق هو c'est un programme riche على الاخر. شفتوا هذه my drafts، my drafts هذه وقت اللي نبدا نصنع في ال Kahoot و j'ai pas encore terminé، يعني نبدا و j'ai pas معناها en cours، يعني نخدموا نقولوا احنا par étapes، كيما ال brouillon في les emails. كي نجي نصنع نبعث un email و finalement نكتب وما نبعثش، يطلع لي sous forme de brouillon، automatiquement يتسجل لي في ال dossier brouillon. لهنا ال Kahoot اللي نبداه وما نكملوش يحطوا لي في my drafts le temps اللي je finalise يعني le contenu، et puis يولي automatiquement يتحط في my Kahoot الفوق. هذا هو. طيب، شوفوا توا Discover، هذه partie مزيانه برشا وتعاون برشا. Parfois نبداو واحد il n'a pas le temps, on n'a pas le temps pour créer le Kahoot, on n'a pas le temps de chercher les images, on a une faute d'internet, mais ça fonctionne pas correctement, on retrouve pas les questions. ساعات زاد sur un sujet donné ما عنديش des questions هكا في مخي اللي معناها vraiment pertinentes وينجم يعاونوني في ال sujet نتاعي. Donc Discover هي عبارة على juste le temps connexion، خاطر تعرفوا في تونس connexion ساعة ديقله ساعة لا، شوية وقت وبرا. Discover تعطيني liste نتاع les Kahoot créés par les éducateurs dans le monde، يعني les éducateurs اللي يصنعوا les Kahoot يحطوهم visible to everyone. كان تتفكروش ال visible بكري to everyone، يعني الناس الكل يشوفوها. ال Kahoot اللي تصلحها وتخليها visible to everyone، اي واحد ينجم يدخل و il pourra jouer le jeu، يعني à l'échelle internationale. Les éducateurs du monde peuvent coopérer à ce niveau. Donc لهنا مثلا عندي لهنا par section، عندي math،. Science, English language arts, social studies, general knowledge, literature and history. Donc حسب ال sujet هنا par catégorie، والا نعمل une recherche على un sujet bien spécifique. Bon, puisque هو العربي مش موجود، donc ما je vais pas utiliser les menus الحاضرين. لحظة بركة نشوف مدام امال elle a quitté. Voilà، باش نشوفوا الحساب الذهني مثلا كما هي قالت توا. الحساب الذهني، est-ce que فما شكون خدم عليه الموضوع هذايا auparavant؟ Voilà، عندي لهنا مراجعة للحساب الذهني للصف الخامس، مسابقة الحساب الذهني للصف الخامس، رياضيات. Voilà، عندي des propositions. بالطبيعة je pourrais faire jeter un coup d'œil. الحساب الذهني للسنة السادسة، فهذه سؤال برك. ترى نشوفوا هذه مراجعة الحساب الذهني للصف الخامس، نشوفوها ترى. هذه بالأرقام العربية، يمكن ما نلقاوش فيها رواحنا برشا. هذه نشوفوا هذه plutôt. Voilà، هذم les questions. ضعف العدد 640 هو هذه ال quiz اللي déjà ما خدمتوش. شكون اللي لعب في ال quiz هذا؟ شوفوا لهنا، il y a 70 personnes qui ont joué le jeu et sur فما une personne حطته favori. Voilà. هنا il n'y a pas d'image. Bon, c'est pas toujours intéressant de mettre les images. Il y a les questions donc ما nécessite pas des images. نجمو نستغناو عليهم، ماهيش obligation، mais ديما l'image فيها les couleurs وكل c'est attractif وكهو. Donc انا باش نعمل هنا؟ لهنا باش نعمل edit. شفت كي نعمل edit نعاود la recherche. نجم نسألك؟ Oui، سي. هي توا jeu عملها واحد اخر، تنجم انت تديتيها رغم اللي انت ماكش مولاها. اي justement oui، هذاك شنو juste خرجت هي ما عادش connexion، peut-être faute de connexion. ها باش نرجع ندخل وتشوف. شكرا. عايشك. Mais parfois عندنا faute d'inspiration، يعني يبدا عندي نحب نعمل quiz ولا نحب نعمل exercice، اما la question، les bonnes questions je les retrouve pas. نمشي نشوف d'autres éducateurs peut-être في ال même sujet شنو عملوا، ça pourrait m'inspirer، تجيب لي فكرة يعني شنو les questions اللي نجم نسالهم. بالطبيعة احنا توا ناخذ في des exemples بساط شوية، mais حتى à titre professionnel نجموا نخدموا به ال Kahoot و ça pourrait être intéressant بالكدا. نجموا تعملوا un petit tour sur internet، vous allez voir معناها في les conférences حتى scientifiques يستعملوه Kahoot justement les temps de pause وكل break اللي يعملوه ما بين les thématiques والا ما بين les interventions، c'est très ça distrait ويعملوا هكا رجعه من بعد pour mieux se concentrer. وعندي مشكل في ال chargement، je sais pas، نستناو شوية مسيرش. Voilà، هذا هو normalement اللي خديته بكري. Bon، نجم نعمل play directement pour jouer le jeu، d'accord؟ ونجم نعمل edit، duplicate، يطلع لي duplicate. As you don't have editing rights، please duplicate this Kahoot to make edits. يعني انت باش تعمل duplication لل même Kahoot، باش تعمل dupliquer، مش تاخذه direct de façon directe. Donc you don't have editing rights. باش نعمل duplicate. Voilà، مسابقة الحساب الذهني للصف الخامس ولات عندي، ولو عندي les questions هاهما موجودين كلهم 10 questions. باش نعمل done، commencer، من بعد نرجع اذا كان نحب نبدل نرجع. باش نعمل done. Voilà، نجي نشوف my Kahoots، باش نلقاها مسابقة الحساب الذهني للصف الخامس الابتدائي موجود عندي، ولات في les Kahoot نتاعي personnalisés. نجم هنا ندخل ال edit، واذا كان ما عجبتنيش، ما نحبهاش من غير couleur، نحب نزيدها من غير image يا ربي، نجم نزيدوها des images، ونجم à partir des 10 questions نعاود نقف على 10 بركة نردهم 20. Donc déjà les 10 ils m'ont inspiré وعطاوني هكا peut-être un protocole نخدم عليه ولا un principe نخدم عليه، et كيما هما خدموا plus ou moins je pourrais faire ça. Donc c'est un travail collaboratif ما بين les éducateurs، anonymat، يعني ما نعرفش شكون l'éducateur اللي خدمها، بارك الله فيه، mais j'en ai besoin انا comme outil d'évaluation في ال classe نتاعي، donc je m'en sers و je pourrais زيدها حتى développer الفكرة نتاعو، نزيد عليها، نزيد نغيرها، نحط l'image لهنا، نبارتاجيها في ال classe نتاعي. Voilà، هذا هو. Donc نبدل ال temps de réponse. حتى لهنا عندي les points. Donc هنا bon، ما فماش برشا choix خاطر ما حناش في ال premium version، donc احنا في ال gratuit، donc في ال gratuité ديما عندك des limitations. Et voilà، و voilà، نعمل done. Voilà, normalement on a fait le tour du programme de la plateforme Kahoot. Si vous êtes intéressé par les outils Microsoft, je vais vous donner le lien pour la plateforme éducatrice des éducateurs sur Microsoft. نعطيكم le lien, vous pouvez y accéder. تنجموا تدخلوا تعملوا un compte في Microsoft. Là, vous allez trouver des cours, des certificats et tout. Juste une seconde, voilà le lien. Si comme s'il vous plaît, pour nous laisser bon. Voilà le lien. Donc les liens، مش نعطيكم ال lien هذايا، مش نعطيكم des codes s'il vous plaît، تنجموا تعملوا لهم copier coller عندكم. مش نعطيكم des codes تنجموا تحطوهم عندكم باش pour activer des cours، يعني pour avoir des certificats directement sur la plateforme Microsoft. لحظة بركة. Voilà. Bien. Donc je vous donne les codes وبعد نحاول ندخل على ال compte نتاعي باش نفهمكم comment ça se fait vite fait pour partager l'expérience formidable de Microsoft. Je vous invite en tant qu'expert في Microsoft à découvrir la plateforme خاطر بالحق فيها برشا حاجات نجم تعاونكم كيما Kahoot، c'est un exemple، il y en a plusieurs d'autres outils. Bien sûr، هذوما les codes باش نبعث لكم توا تاخذوهم عندكم قيدوهم pour avoir des certificats plus tard. sur Microsoft. Voilà. باهي لحظة بركة. باهي je vais stopper le partage et je vais changer de fenêtre. باش نمشي لل plateforme justement Microsoft. Voilà. لحظة بركة. Oui, les codes, je vais vous montrer comment les utiliser. لحظة بركة, je partage l'écran. باش ندخل معاكم في ال compte personnel نتاعي pour voir comment faire. تشوفوا في ال plateforme Microsoft. C'est bon pour le partage? Merci. Très bien. لحظة بركة. Malheureusement, فما des participants دخلوا معنا مخر وفما des participants ما نعرفش, je vous dis à vous, انتوما vous n'avez pas de problème. فما des participants بعثوا inscription في ال formulaire, mais ما l'adresse mail نتاعهم كانت غلطة, donc ils n'ont pas reçu de lien. Voilà. Bon, de toute façon, le lien, il est partagé sur la page justement باش اللي ما وصلوش ال mail يلقى ال lien يدخل directement. Voilà. هذه ال plateforme تشوفوا فيها, voilà, directement باش نعمل connexion, donc باش نعمل login كيما اي plateforme باش ندخل عليها باش نعمل login. وانا باش ندخل بال compte اللي به هو خدمت ال processus نتاع اني نكون expert في Microsoft. Voilà, باش نوريكم les certificats اللي تنجموا تاخذوهم في Microsoft. Donc هذوما هما هذو, ce sont des certificats. Voilà, مثلا نوريكم Teams. Voilà. Voilà. C'est l'un des certificats que j'ai pu avoir suite à un cours que j'ai suivi sur Microsoft. بالطبيعة فيه cours texte et vidéo وبعد فيه quiz d'évaluation. Et à la fin du cours, vous recevrez ce certificat. بالطبيعة pour devenir expert, il faut avoir un bon nombre de certificats. Il faut bien sûr utiliser les outils Microsoft في ال classe نتاعكم et bien sûr essayer de passer l'information aux autres enseignants au maximum. Concernant les codes, donc أنا déjà في ال compte نتاعك كي تعمل انت login شو اللي عندك ال compte نتاعك لهنا باسمك بال mail نتاعك, utiliser le code de réussite. تجي لهنا, utiliser le code de réussite وتكتب الكود اللي عطيته لك لهنا. الكود هذاك تكتبه لهنا وتعمل utiliser. Automatiquement, lorsque vous faites ça, يطلع لك des certificats وتنجم تبدا معنا le parcours Microsoft. Voilà. Si vous n'avez pas bien saisi, je pourrais recommencer. Donc, هنا login la plateforme, utiliser le code de réussite. Donc, à chaque fois, تدخل تحط الكود اللي عطيته لك هذاك تحطه تعملوا utiliser et encore une fois تدخل مرة أخرى وتحط le code suivant et à chaque fois vous allez recevoir d'autres certificats. Donc, vous pouvez donc يولي عندك ال nombre de certificats que vous voulez. Sinon, bien sûr, à travers la plateforme, on laissera ça. Oui, super. سامحني هما أربع كودات نستعمل أي واحد منهم ولا؟ لا, les quatre. Il faut utiliser les quatre. Quatre, شكرا. Les quatre, un par un, successivement. كل مرة واحد. وهذوما في ال plateforme Microsoft gratuits؟ شنو les certificats؟ اي bien sûr, c'est gratuit. واضح. اي هي l'objectif هو c'est de partager les Les compétences donc les outils Microsoft à travers les éducateurs à l'échelle internationale. هذاك الهدف نتاع ال plateforme هذه. Bien sûr, كل éducateur يتعلم, il a dans son devoir de passer l'information aux autres, justement pour partager. خاطر l'objectif majeur نتاعنا, bien sûr, هو de bien éduquer nos enfants. هذاك اللي نلوجوا فيه الناس الكل، وميكروسوفت تخدم برشا على l'objectif هذاك. Et je suis là pour partager ça avec vous et bien sûr avec Vision Initiative, l'association qui prend en charge cette formation. Elle prend en charge زادة non seulement les hard skills, فما زادة les soft skills. معنا مجموعة من les coachs, vous allez les rencontrer durant cet événement, Sommet des éducateurs du 14 au 19. Donc, soyez au rendez-vous. Vous pouvez suivre sur la page. قلتوا لي على ال page Facebook نتاع Vision. لحظة بركة. Voilà, توا je m'en rappelle. لحظة بركة. Où on peut trouver les codes؟ Les codes عندكم في الشات. نحب نعاود نحطهم. فما شكون m'a posé la question؟ شكون؟ الساعة خلينا نشوف. Sourour, oui, bonjour Sourour. Les codes, je vais les, ils sont pas dans le chat, si, voilà. Je vais les copier-coller مرة أخرى. هي خاطر خلطت مخر، donc ما تشوفش ال chat، discussion اللي صارت ما تشوفهاش. Merci bien, merci bien. Les formations. صح. Oui. Les formations concernent tous les logiciels, les softs de Microsoft ولا؟ في ال Summit of Educators تحب تقولها؟ اي. مش الكل bien sûr، خاطر bon, on peut pas tout faire à la fois, mais ان شاء الله اذا كان bien sûr نلقاو ناس intéressés وفما معناها متابعه باهيه لل association نتاعنا والكل، on va continuer ان شاء الله. كل مره ناخذوا un sujet, un outil différent, on continue, pourquoi pas. مش هو نفسه؟ لا لا لا، autre chose، اي، حوايج اخرى، اي. À chaque fois هو اغزولي tant que ما جربتهاش في القسم ما تنجمش تحسها كيما توا تشوف فيها. Peut-être توا تقول ايه والله c'est intéressant et tout, mais كي تشوف من بعد l'interaction مع تلامذتك وتشوف ال motivation وتشوف زاده اللي انت وليت عندك background back الواحد ال feedback نتاع الخدمه اللي خدمتها. مثلا ال séance هذيا خدمت مع ال level 1، خدمت partie، في اخر الحصه تحب تعمل évaluation ولا اول الحصه تحب تعمل remédiation، تحب تعمل تشوف est-ce que ça va ou pas، تبداها بال jeu. Déjà هما من ال jeu هذيك يوليو motivés, concentrés معاك اكثر برشا، وانت عندك déjà de façon amusante وزاده مريحه على الاخر انك تقيم l'assimilation وتحاول اذا كان فما حاجه ما ركحتش هي تعاودها معناها. Voilà, معناتها on se connecte à nos apprenants de façon indirecte. يعني هذيك هي هكا ديما اللي نلوجوا عليه احنا. ماذا بيه الواحد يعرف شنو يدور في مخه باش يعرف كيفاش يتعامل معاه وشنو يعطيه وشنو ما يعطيهش. Donc هنا faute de moyens ساعات ما نوصلوش. On est là justement pour découvrir les bons moyens. Voilà, هذا هو. عندكم la page Facebook في ال chat. Tout de suite الناس اللي تحب تاخذ certificat في ال formation اللي خديتوها اليوم من l'association، باش نعطيكم formulaire à remplir et vous recevrez par mail من بعد comment vous pouvez vous procurer le certificat, que ce soit celui-là ou les certificats prévus pour les autres sessions زادة. Juste un moment pour vous donner le formulaire. Je vous en prie, ça fait plaisir. إن شاء الله ما كنتش ثقيل عليكم، إن شاء الله تكون les points الكل فهمتوهم، إن شاء الله l'outil يعجبكم زاده. Je vous en prie, أهلا، عايشك. يعطيك الصحة coach أنس الذهبي، بالعكس استفدنا. كنت نسوق ونوصل الصغار و bien reçu, message bien reçu. هاي très très bien، الحمد لله. Merci madame سرور، عايشك. Coach أنس، حصة ممتازة تعديت ووسيلة تعليمية هايلة راهي ال Kahoot، surtout تتسمى من الألعاب التفاعلية التعليمية للصغار في القسم، تقلب القسم، تعرفش معناها هايلة برشا، يعطيك الصحة والله. تعرف مدام امال، معناها par expérience ريتهم اللي ما نقولوش، ما نحبوش نقولوا حاجة خايبة على تلامذتنا، احنا اولادنا كلهم، اما اللي يقولوا لي مسلم معناها بايع طرح فرد مرة ماهوش هنا، بال Kahoot يولي معاك. كلهم تعرف اللغات اللي تحب في القسم يولي يشاركوا، حتى التلميذ واللي ما يحبش يتكلم يولي العبيد الكل تحب يستي، معناها يولي تعرف يولي القسم في حاله اخرى، تعرفش معناها والله هذوما المهارات ياسر ياسر يحييوا القسم ويعطيوا روح جديدة في التلامذه بصراحة. يعطيك الصحة. يعيشك يا مدام منال، يعيشك. ميرسي كوثر، merci à vous tous، merci هندا، merci beaucoup سرور، merci à tous. يعطيكم الصحة. Je vais fermer l'enregistrement.